Дьэ, дорооболорун. Эмиэ тапталлаах рубрикабар эмискэ спонтанно таҕыстым. Бүгүн миэхэ бу эт тиийэн кэллэ. Онтугайбын харайарбар бириэмэбин туһанабын баата эһэ. Так, бүгүн бэс ыйын хаһыс күнэ? Ахсыс күнэ. Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн саҥарабын. Аатым Туйаар Жиркова диэн. Түөрт оҕолоох ийэбин, уруккута педагогпун. Дэриэбинэҕэ олорон эрэ онлайн бизнестаахпын. Ол туһунан кэпсиир идэлээхпин. Уонна бу чахчы бу маннык мин дэриэбинэҕэ олоробун, боростуой киһибин. Эһиэхэ эмиэ бу маннык кыах, возможность баар диэммин дакаастыы көрдөрө сатыыбын, аһаҕастык эттэххэ. Обычная деревенская женщина диэн тема, короче. Уонна туоҕу мин күннээҕи олоҕум буоллаҕа дии. Күннээҕи олоҕум туох даҕаны киэргэтиитэ суох, туох даҕаны туга суох. Так хайдах буолар обычно обычно маннык олох киэргэнэн аҕай таххаллар батта в смысле наһаа искусственнайдыы киин хайыллар буолла батта мин оннук искусственнай буолар иллэҥим да суох сүрэҕим да суох тип курдук онон хайдах баарынан көстөрбүн сөбүлүүбүн Бүгүн буоллаҕына Бэлиэ уһуннара диэн группаҕа биллэрии кэллэ. Мин бу төлөпүөнү үлэлиибин буоллаҕа дии онлайн үлэлии олордохпуна арай биллэрии кэллэ. Онно буоллаҕына сиэһи тимэһэ атыылыыбын. Бачча сыаналаах диэн баран наһаа үчүгэйдик биллэрии кэллэ инньэ гынан буоллаҕына эмискэ аҕайы Олорон эрэммин сибиэһэй эттэнэн хааллым. Онтугайбын бу билигин харайаарыбын, морозильникка угаарыбын, ыраастыы олоробун. Таарыччыбын маннык эфиргэ тахсыы диэн өй киирэн кэллэ. Биир зрителлээхпин, ким эбитэ буолла, миигин это постоянно көрөр дьоннор көрөөччүлэр. Уонна Туох төһүбэлиибин диэбиккэ диэри иллэҥнээх ийэм буоллаххытына то а так эфир сохраняйданыаҕа паапабыт буоллаҕына суох ону хата бу күтүөтү көрдөһөммүн баран ылла баран ылла уонна аҕалла мин буоллаҕына эти бэйэм билбэппин үчүгэйдик Ханан туоҕай диэбиккэ диэри онон хата бастакынан биллэрии көрбүт буоламмыт үчүгэй өттүн ылан кэлбит. Сибиэһэй эт диэн билигин олох редкость буоллаҕа дии. Оруобуна бэҕэһээ Бэстээххэ баран кэлбиппит. Бэстээххэ баран кэлбиппит уонна баран иһэн Төҥүлүттэн эт ылан ааһарбыт дуу иһин диэн бараммыт. Чэ уута күүрэн хаалыаҕа диэммит хайаабатахпыт. Ылбакка кэлбиппит. Отугут бүгүн оруобуна хата бэйди бэйэбилээх бэйэбит бэйдиҥэбитигэр сибиэһэй эт атыыланна. Э, Лариса. Киин де олорор образтанан. Андрей Улан-Удэ, что готовите? Мясо парное. Сейчас положу в ларь и до этого вот обрабатываю. Ну, чищу, да, скажем так. А вы кто? Андрей Русу, да? Или нет? Я знаю Бурятии Андрея Русу. Партнер Академии «Успех вместе». Я сама являюсь партнером Академии «Успех вместе». А, не, не бузы. Бузы мы не готовим. Ну, готовим по праздникам наподобие, да, конечно, ваши бузы это ни с чем не сравнимые. Я была в Бурятии. И вообще моя вот трансформация, да, по жизни, трансформация случилась, связанная с Бурятией. Вот что интересно, да? У вас же есть курорт Аршан. Я там побывала в 2000 каком году? 18 году осенью. Это был, по-моему, октябрь. Ага, октябрь. Вот, и мне там, конечно, очень-очень понравилось. Не столько там курорт отдых, да, там понравились горы ваши, горы, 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 чистейший воздух и вода чистейшая. Вот горная река Каргынка же есть у вас. Вот. Мне это очень-очень понравилось. Потом, впоследствии, да, в моей жизни, так, ну, прямо в эти дни, когда я была в Бурятии, прямо в эти дни ну, случились такие судьбоносные моменты в моей жизни, да, и сейчас я благодаря этим моментам, ситуациям, ну, тогда это была огромнейшая депрессия, и благодаря этой ситуации сейчас я живу той жизнью, которую я хочу. Да, их очень много у нас. Да, да, да. Вообще, Бурятия мне очень понравилась природой. Природой и, конечно же, бузами. Бузы, они же везде у вас, на каждом шагу, и все такие вкусно готовят. Настоящие бузы. И знаете, что была в Улан-Удэ, Дацане, Ринпоче, да, Ринпоче, диэн этэ Или, да, да, Ринпоче. В Итигилов не успели. Вот, и сейчас у меня вот такая мечта есть, да, побывать Итигилов Дацан, ваш знаменитый, легендарный. Вот. Приехала оттуда, приехала оттуда, в октяб... оттуда, в конце октября, да, получается. Приехала оттуда и уволилась с работы, и с тех пор я это, активный партнер Академии «Успех вместе». Вот. Так, конечно же, побывала на Байкале. Это вообще отдельная сказка, песня, ода. Байкал это, ну, это ни с чем не сравнимое ощущение. Да, побывать на Байкале, ощутить, да-да, Иволгинский дацан, ощутить вот силу Байкала настоящую. Это же сила Земли, настоящая вот энергия, настоящая сила. И самая сильная, я так думаю, в мире, на планете. Это сила Байкала. Это просто непередаваемые ощущения. Побывала на Байкале я сколько раз? По-моему, 4 или 5, если не ошибаюсь. Вот. Жить так близко от Байкала и не побывать на Байкале, это вообще преступление, я так думаю. Якутск же близко от Иркутска, от Улан-Удэ, да? И мы с бурятами вообще, скажем, очень похожи. Очень похожи и внешне, скажем, и по верованию тоже очень близкие. Но язык отличается, но есть такое у нас тоже. Мы собираемся как раз. Вот, обязательно. Обязательно. Вот, надо закрыть, как модное слово сейчас же есть, вот гельштальт, да, закрыть вот этот гельштальт, побывать на этом, на Иволгинском дацане, воочию увидеть этого монаха, который живет уже сколько лет, ну, то есть существует или живет, ну, он, говорят же, еще живой, сколько-то столетий, да? И говорят, что если там загадаешь желание, да, то все исполняется. То есть он как бы тебя оберегает, да? Рассказывали такие интересные истории насчет вот этого монаха. Вот. Андрей, вы еще здесь? Тут? Тахсан барда. Этиттээбит сирбит кирдээх баҕайы үлэһит. Онтуойбун ыраастыыбын. Аны ууга һууйаарыгыммын ууга һууйума диэккэ имиинэн барытын сууйан биһээригин диэк. Улахан өттүн ылан улахан өттүн ылан Ой, ким эрэ кэллэ да? Ким эрэ дорооболоһор. Дорооболорун диэн барытын хаалбыт. Дьиҥэр күүлэҕэ олоруохтаах этим ээ бу. Оҕолор ииччэ киирдиэн ииччэ кэллиттэр мэһэйдэтэллэр. Ким кэллэ? Туох сиирий? Туалет таҥараары диэтэ. Туалетта. Ой. Суукката хаалара баран баран хаалла. Да? Кимий ол? Туалекка барда да? Мен хаһан да көрбөтөх сүүсэн да. Да? Ээ, бииргэ кэлбит батта. Кухнябытын самиэрдэ кэлбиттэр дии. Аа. Ой. Бэйэр амта. Ээ. Уже диэ. Петя! Петя! Ханна бардын? Төрүт даҕаны бороҥтон кэллилэр дии. Кухнябын оҥостороорубун. Кухнябыттан нормальный прямой эфир ыытаарыбын. Диигин да Чэ туоха элбэх була функцията эфир кухняланыахпын баҕарбытым ыраатта, конечно. Диэбит булаан наһаа эргэ, тоҕус сыллардаах тутуу. Тымныыдан ыппаккын А? Тымныыдан ыппаккын Прямойдаан бүтүөн билиэм. Бииргэ киирдэҕинэ. Так, Бу биэс көрөөччүлээх олоробун дии, хайаан дьоннорбун бырааһынньыкпын. Киирдим эттэн хайдах баарынан көстөрбүт дии буолаайы. Бу кухнябыттан хаҥарабын, онно кухоннай олоруттарыах буолбутум ыраатта. Ну, наконец-то дьэ дэлэй холой хаччыланаммын бу академиялана академиялаах буоламмын диэн да. Аха. Уонна короче чэ оннук. Урут куруутун кэпсиирим курдук урут биһи иэс тэтэрээтиттэн олох өнүйбэтэх дьоммут туох маҕаһыыннарга иэс тэтэрээт араҕабыт. Оннукка то тиийбэтэх киһи диэн баҕа санаа баар, наһаа куһаҕан ощущение хаалан хаалбыт оннук куттал хаалбыт оннукка тиийбэтэх киһи диэн оннук буолбатах киһи диэн уонна били ол кутталын иһин биир хайыы били беднэй маннык туохха иһин биир тарда турар беднэй мышлениеҕа диэбиккэ диэри ону сороҕор били элбэх харчыга үөрэммэтэх киһи син биир чэ это короче долгий путь эбит уусунан бедный туохха тиийэр достойно маннык достойно достойно толору а так былаана харчы иһин биир тиийбэт эбит наһаа дьиктиги били харчы өттүнэн баар оччонон киһи туттара улаатан дэлэйэн иһэр диэбит курдук. Ол иһин син биир финансовая грамотность эн аҕыйах да хаччалаах буол, элбэх да хаччалаах буол, син биир наада. Ой, Вика, привет! Прямой эфирде олоробун. Бүгүн араары, прямой эфирде олоробун. Чэ, покаларын. Ыалдьыт кэллэ. Наадалаах ыалдьыт. Көрсүөххэ диэри.